back. Welcome back, welcome back on top of the nation. We still get SIM card, a cappella comedians of the Federal Republic of Nigeria. This guy, they find these guys. Eh? You know say ECB just wear boxer. That's why you no fit comot. ECB come outside, man. No, you no fit. ECB, come outside. You see that T-shirt? Yeah. That T-shirt long reach in knee. Come outside. ECB just wear boxer. Why Katim? Why Katim wey be woman? Because say we discuss condom matter. Just feel say you wear boxer. Why? ECB. Why? Come outside. Prove us wrong. ECB, because me, I dey with you. I know say you wear trouser. Prove us wrong. Me. ECB wear. Prove us wrong. ECB, take the beat. ECB, prove us wrong. Come outside. Come outside. ECB, come outside first. You just want see in leg. Come outside first. ECB no fit come out. Come outside. Ah, see, Anna. Thank you. Go back. Go back. Go back. Now I want ask one question. Katim, Katim, you see a cappella. You see SIM card. You see me. Why? Why e be say na ECB you imagine in boxers? Second. Na because of the Because you go don imagine ECB wearing boxers for him to talk say he wear boxers. I move the motion. I support. Thank you very much for all your questions. Anyone that, if somebody say aye. Aye. If you support this motion, say aye. Aye. If you support this motion, say, if you don't support it, say nay. Nay. Eh? Oh. My brother, you know, you just confused. You're confused. Wetin be the first time wey you climb on top stage? Wetin happen for the first time you climb on top stage? My brother, the first time wey I climb stage, I first dey house, I dey try entertain people. I dey fool myself. Then they say, "Ah, this guy, you good, you do this, you do that." At the end of the day, when I go stage, my brother, e come different from the one wey be like say I dey do for house. Slow Water, good evening. Hello, good evening. How you dey, Slow Water? This your name, eh? How you dey? I dey fine. Happy Easter. Happy Easter. Abi how things? Abeg, I wan talk to SIM card. Yeah, SIM card dey hear you. SIM card, abeg, what type of network you be? Any available network, oh, my brother. Wey dey bring your susu. Anyone wey dey bring money. Anyone wey dey bring money na be. Osusu bring that network. No problem. Thank you very much. See me here, oh. They come, all of us come wear. Today I wear black. Nedu come face, come wear black too. No, today una say I no dey wear shoe, so I don wear shoe come today. You don't, no, put your shoe here, make them see. Anyway, Slow Water, thank you. Hello, good evening. Hello from Warri. Hello. Nedu, good evening. I know say you must call when your brother dey here. Yes, you say, Nedu, see, you know say we not call. Hello, Nedu. I dey hear you. You know say yesterday we not call, na make the line not clear. Yes. So today I say make we open now so that the line is clear for everybody. Hello, Mavoje. Oh, yo, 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 bros. Oje wari o wona. Yeah, Usi ba Miedi. Usi ba Miedi. Hey. Ogenena. Wo mina gwa, ogene bi okewe. Ogene bi okewe. Oda wa nya shewe. Ma vo ewe worry. Be like say onya wa nya shewe. Nedu, Nedu. Medicine, may not be say na Hello, hello, wait. Hello, wait. Hello, hello. Hello, wait. You can't see what you talk now. Oda wa nya shewe. Wetin concern nyash inside the talk now? No, I say our name don waka far. I say our name don go far. Okay, let me nyash ewe. Nyash ewe. E don nyash ewe. I want to make story. May not be say na change of ownership this guy dey do. Ah, all right. Agbe from Makurdi, good evening. Hello, Nedu for Lagos. Agbe, Agbe. Agbe, how your side? How your wife? My wife dey fine. She dey cook, abi she don dey bed? She dey cook. She dey bed o. That now you see now you cause that thing wey you do now. Eh? Na love language. We dey hear you. What's up, talk? Acapella dey studio. Acapella dey, SIM card dey. Acapella SIM card. That SIM card, na tell me say they don sack you. I bin dey tell me say I go tell her. I thank God say they don sack you. SIM card. Yes. Na Glo, na MTN. My brother, na any network wey bring money o. Okay, network bring money, na you. Money bringing network. Okay, okay, okay. I like your way. Thank you very much. Bros, I thought. Acapella dey hear you. Okay, Acapella, be like Acapella. I don't know. Caterpillar. Oh, Caterpillar. Caterpillar. Chicken. Yeah? Hello. Yeah. I dey hear you. I like your way. That thing wey you do that girl, ba, na so forget. If you that girl too, ba, they don't agree. They no dey gree. No. Get your way. As you do, you hammer am, you get your own chair. No go lie your own. Dem go catch you. Dem don watch the film o. Agbem, thank you very much. Chinonso, good evening from Anambra. Good evening. Good evening, good evening. Nonso? Kee ka ị mee? Adị m mma. I wee sị ka ị kpọọ anyị. Nna, abụghị ka m bụ no. Ndị be gị arụ wee dịzie afa. Ndị be anyị ahụ No, no, go first time. Che, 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 che. Igbo kwenu. Yeah. Che, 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 Chinonso kwenu. Yeah. Yeah. Ngwa kwuzie okwu. I hear you. Oga Nedu. Ana m anụ gị, nna m. This guy, eh? Amaghị m gụ na Acapella onye amaghị m onye ka dị funny. Nna gị ekwe n'ife anyị eme, ọ Chukwu. Ama m, oge ego na-akwụ ọtọ, amaghị m onye ka ibe na ọgụ karị ka ọ ya karị. Ọgwa mụ na SIM card. Happy ya. Oh, short man devil, Nicodemus. Nicodemus. Ọ bụ Nicodemus, gụ abụrụ ya. Same to you, same to you. Same to you. Chinonso, thank you. From Jos, good evening. Hello, Sam from Jos. Hello. Hello, Sam, how now? Nedu? Eh? I dey o. Nedu, I dey. How now? How you dey? We dey fine. How is you? No wahala. How market? Market dey sell, no customers dey come. Thank God. Abi o, as e dey, as una dey like this. Eh? I wan talk to Acapella. Acapella dey hear you. I dey hear you. Acapella, e come resemble one man wey dey sell palm oil for my village o. No pass me o. I still dey hear am. I get bad mouth o. I know say my own dey come. I know say my own dey come. The palm wine tapper dey wear this kind shirt. You know the bad thing be say we no dey see this guy. You are faceless. Sam, Sam. Na him help am. Palm wine tapper go wear better long sleeve like this. I don't know. You no dey see shoe wey Acapella. You dey see my shoe. I say the man dey be for my village o. Oh, na so e dey dress. Na this man dey dress. This blue and white. No do give me that jacket. Sam, thank you. Go dey like this. Sell palm wine. Me hala Easy Beat. Yes, boss. Easy Beat dey hear you. Yes, boss. Thank you. Now, Acapella, make I ask you. Okay, I be dey ask you your first time on top stage. So, as e no come funny, wetin come happen? My brother, I come go house. I come go rehearse. Then the next time when I come, Now e come funny. I come use Yabis take start am. As I yab like four people, tell them their future and their generation. Now they come say, okay, this one get mental problem. And from there we come begin talk joke. Wetin be your first time on top stage? Okay, my first time on top stage no be comedy. Na drama. Drama. Yeah, na drama we dey do. But wetin come happen be say the MC for the drama night come discharge, you no tell anybody. Now everybody come say, oh boy, go do am. I say, how? How can you say two in one? You say, ma, I drama, I say, ma, I do MC. Where e dey happen? So I no get anything to lose because to me, everybody knows say na drama I dey act. I just take am say if you no work, I go say, ooh, I be actor. You understand? So that time, I get some jokes, some my jokes of late Mohammed Danjuma. Those days we don dey see Ali Baba for TV. So all those their jokes been dey my kidney. Even Baso Jones. Why you could mention say kidney? Yeah, kidney dey. No, okay, no, no, e dey sell palm wine na. You know say you forget say e dey sell palm wine. Na your brain na im dey here. You forget say e dey sell palm wine. Your brain na im dey here. But as you don talk like this, you need a dentist to check your brain. Oh, na so. You see my Nedu, e be like say, e be like say, Hello, John. Nedu problem pass your own. Hello, John. Hello. Good evening, John. Good evening. How you dey? I'm fine. How Benin today? Fine, o. Oya, follow us talk. Acapella dey, SIM card dey. No wahala. Oga Easy Beat, good evening. Yes, boss. Good evening, boss. Okay, you are Benin brother. I don't like your style. Thank you, boss. Hey, Baba. What I get? All right, so. Good, SIM card. Sir? Hello. Na me greet you pass. Domo, sir. Swallow for you. Domo, sir. Yeah. Let me tell your friend Acapella. Make change the name, oh. Why? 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 To Caterpillar? You don't see that guy wey come wey say he wan be caterpillar. Guy come say he wan be caterpillar instead of Acapella. No, the guy, the guy wey come, so that guy get ear problem. Eh? How far na? I dey. How is your ministry? Why dem dey tease you say you no dey wear shoe? No, as I say, I no wear shoe. Now I wear shoe today. Fine shoe today own. No, put am for ground, make you no tear your trousers. See the shoe wey I wear today. See the do shoe. I like una program. Hey, thank you, my brother. God bless you. Put the shoe for top of table. I don't know, my brother. Maybe onye before you marry go be go. Oh, yeah, see am. Put it here. See the shoe. Camera, catch the shoe for them. Make them see am. Yeah. Yes, camera, catch the shoe. Zanotti. Yeah. Thank you very much. Now, wetin be, now, I will kind of knock you for head now. This shoe so. If you see the original of this shoe, From Lagos, good evening. The original of the shoe. Patrick. No, no, you na big boy now. They do. I mean, na the original fake you wear. If you see the original of that shoe. If you see the original of that shoe. No, no, but they do say big boy now. If you see the original of this shoe, I know say he don collect. But if they do see the original of this shoe, he go leave this one for me. Okay, make we watch one video of acapella music comedy. When we come back, we'll continue to top the level. More, I leave my shoe. Leave my shoe. If you see the original, you leave this one for me. Hey. Storm is over. When Oyibo dey worship God, you dey see grace. I no know where I wan start. Their own too much. They call God beautiful names. Rose of Sharon, Ancient of Days, Lily of the Valley. Sweet names. No wonder God dey bless them with everything. Before we collect, they don take. R. Kelly did a song, Storm is Over. I like that song very well. But bring that song, come our own Nigeria. Hear our version. Now you hear something like, yeah, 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 yeah. And I was in the tunnel and couldn't see the light. Yeah. Whenever I look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, seems I'm gonna walk a mile. And then I climbed the hills and saw the mountain. Oh, I had help 'cause I was lost. Then I felt the stronger wind. There was a small voice saying, "Storm is over." And I can see the sunshine. And I see your heaven's gate. Oh, come on and set me. Give Yoruba man. Ah, filẹ̀ fún Happy Agbọ́sẹ̀wò. Oya na, let's go there. Who is in the garden? Are you ready? I was there in the tunnel and I couldn't see the light. Ah, whenever I look up, hey, I couldn't see the sky. Ah, sometimes when I'm standing, seems I'm gonna walk a mile. Storm is over, storm is over, storm is over, storm is over, storm is over now. Hey, hold on. Give this same song to an Igbo man. Cho, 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 Igbo kwenu. Rienu. Ṅụọnụ. Una eye go clear. Ah. Agụnye na-ekwu nwere ihe ọ na-eme o. Afa m bụ Chief MC Acapella. I was in the tunnel and I couldn't see the light. Whenever I look up, I couldn't see the sky. Now the Igbo man is so much in a hurry because he wan begin gather money, he go forget the whole verse, go straight to the chorus, come dey call people name. Now this is what you do for me. Storm is over. Now let's go. The storm is over. Oh. The senior pastor, DCC, Pastor K. Amiable Mama, Pastor Mildred. Able Mama of Life. His Excellency the Governor of Lagos State. And all of you seated here. Hey, storm is over. K-Solo. Storm is over. Mini Magic. Storm is over. MD Musali. Storm is over. No, that MD Musali wey hair good. You know say that kind part na dem dey call spray. Go back to that part. I mean, we for go meet am for your office. Now, wetin be the worst thing wey ever happen to you on stage? The worst thing wey go happen to anybody, man, no say me. Na when you drop joke. You don come with all your demo. When you prepare yourself, prepare yourself. For take off. As I land, as I throw away the first one, everywhere scatter. And you know say your plan from the first one, you just enter flight. Just dey go. But when you throw away the first one, e no enter, na dust. Everywhere to scatter, na the people scatter you. Next wey you come dey say, "Father, let this Instead of the flight wey you wan enter, take climb, dey go, pa, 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 before you know, you go. You fit remember the time wey e happen to you like this? The time wey e happen, okay, e happen for one place for Kumasi. You know say all those Kumasi people, dem say na dem be business, na dem be the Igbo people for Ghana. Okay. And I first do Accra like a week before. Ah, pieces. When we go Kumasi, na dem put me for last person to perform. Okay. Ew, make you come close the show. Accra things. Yeah, so the Funny Bone, dem Bash, everybody dey the show. Dem come say na me be the king. As per say you tear a week before. My brother, when I go, before dem even call me sef, more than half of the crowd don go. Hey! They don tire. But you know, na international event. And when dem pay you, dem pay in hard currency. Libra. My brother. I go not wall o. Na the kind thing, the problem wey be say dey make you dey speak in tongue. I say, "Lebros, what? How I wan do this thing pass?" The musician wey suppose close the show come say e get another show. Make dem call am, which was one Castro. Oh, yeah, Castro. My brother, na dem call Castro. I no know say all those beautiful songs from Ghana na Castro get them. Na Castro sing, sing, everywhere scatter. Like 75% of the audience, as him dey go, dem follow am go. I come dey with like 25%. Joshua, good evening. Evening, how you dey? We dey fine, how you dey? Na why you don add me since, not na credit na dey, but I want us to SIM card, abeg. Na devil work o, na devil work. SIM card dey hear you. Na today devil dey work you. SIM card, that father. My brother, hello, we dey here. You say you be Yoserian? I be Yoserian na. When you finish for Yose? I finish 92. No be, I thought 90? 2. Some people say that Yose is a no. 90. Mavona. Listen, make I tell you, Urhobo College national anthem. Some people say that Yose is a no more, but we shall tell them that Yose is a Yose. Urhobo College, the Lions of Delta, champions of Delta. Why you no dey follow me sing? I no know am. I no know am. He just dey say confirm, confirm. This guy na Isoko College you go. No, I go Urhobo College, you go Isoko College. This guy na Isoko College you go. My guy, you no go Urhobo College. Na Isoko College you go. Na Efuru Grammar School you go. Anyway, thank you very much, Joshua. Thank you. Hello, who dey on the line again? Nneka from Asaba. Your village people don dey find Nneka. I dey with them. Nneka, the pretty serpent. Hello. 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 Nneka. How is you? That your shoe, eh? Eh, wetin? Abeg, where you for buy that shoe? No, na you wan show am the shoe. It's specially made for my leg. Hey, I wan buy am for my husband. Ah. Look am like this. Hey. Look at it very close. Show me the shoe again. Show me the shoe again. See am na. The shoe dey do 360. They do you too much. All of una wey dey think say Nedu no dey wear shoe. Katin. Yes. See that ring wey you take hold that shoe. Oh. Make I just drop am with the shoe. Katin, I don comot for the shoe now. I don enter your ring. No, the way we dey look you so, you soon enter the show. You go soon enter the show. You go call the show. Eh, just dey there. Forget the shoe now. Forget the shoe. Now I see the shoe. Hey. Wait, na the shoe you want? Oya, greet the shoe. Nedu. Oya, greet the shoe. Nedu. Oya, greet the shoe, greet the shoe. This shoe, like say I know your house, I for keep am. From Asaba. From Asaba. You dey work hard. Anyway, thank you very much. Nneka, you wan follow Acapella or SIM card talk? Na caterpillar I wan follow. Hey! Oh yeah, caterpillar. Caterpillar, your answer. Caterpillar. My name na Acapella. Okay, Acapella. Acapella, that thing wey you do for stage too good o. Thank you. How you dey now? I dey fine, I balance. He never marry o. He never marry o, Nneka. Asaba. Nneka don marry. You say? I go take invite you come Asaba. I dey come Asaba on Saturday. Especially on Saturday? Somebody don already invite me for you. For where? Eh? For where? Before the show runs out, I go announce the place. Okay, because I want to invite you for May 29. Okay. For your house, abi for event? Ah. Na for event na, May 29, na busy day na. Okay. My sister, no worry, we go release number now. You say? I go release my social media handle, so you go reach me for there. Abeg, release your number for me, abeg. Tell am yours. Oya, take the number. Only say dem go flash me die now. Okay, 080. Oya, call am, call your number. 080. 67 01 01 again. 27. 77. No, 67010127. SIM card don dey call the number now. The last one, the last one. 27, 27. Thank you, Nneka. Thank you. You don get the number. Don't call me. Don't call this number again. Send a text message. Patrick, good evening. You don dey call the number. I dey call am. E ring, abi? Patrick. E ring, e ring. Patrick, na our last caller, abeg. Patrick, good evening. Okay, thank you very much. Now, before we never even talk to them. Well, anyway, no, talk to us. Talk to us. Now, You no notice say they no want make we talk to them because they want to come back. Before we go, no, they must come back. They no get choice but to come back next week. Now, before we go, una go still come back next week. Yes, now. You go drop 2 minutes. You go drop 2 minutes joke. Okay. You go drop 2 minutes joke. We could start from you. Okay, fresh material. Pass 2 minutes, wetin go happen? Anything wey go happen, make it happen. No, nothing you go fit do. I no fit do anything. Why you come dey talk like say you fit do anything? You know say e get one wey trend, especially for Lagos. Yes. Especially during the election. They say make we no dey paste posters. Yes. But when election come reach, they dey paste poster everywhere. We no even come fit differentiate between the color of the buildings and the poster anymore. But wetin dey make me laugh na say when you dey drive out for morning, PDP go paste poster. Afternoon, APC go cover am. Evening, church crusade. For night, comedy show. So now the poster don heap, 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 come create roundabout. Now the funny thing be say LASAA now come vex dey tear poster anyhow. Because the thing don jaga jaga, LASAA come tear am, all the information come mix. So if you dey drive now, na all the information now na one. So you drive, you come see something like PDP vote APC, comedy goes to church. Venue, miracle. Because all the poster don mix. I mean, na the one wey happen for Abuja. Abuja during that time, when you enter, they dey arrange you according to your party. As you dey enter church, usher go smile. PDP or APC? You say PDP this way. PDP or APC? APC this way. PDP or APC? Na so they dey share am. How about Kowa and Hope? And na one come come. PDP or APC? He say Hope. The usher say Hope, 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 Hope. Una dey contest? He say yes. Hope, Hope, Hope. Go stand there. Now another one come. PDP or APC? Kowa, Kowa. For this year election, the guy say yes. Kowa, Kowa. My brother, go children department. Na there tell dey. But you can over to you. My brother, this Lagos wey be say I come so no be small thing. I just carry my bag, I say na Lagos I wan come stay. And you know say for this Lagos wey you dey so, the primary thing wey you need to do na to learn small part of Yoruba. If not, to succeed go hard you. So you cannot dey look down like who get pass for look camera. Na so my eye be. Sometimes I dey even dey suspect myself say I dey take something. When I look mirror outside, I dey say, ah, ah, you not sure say you dey take something? You know, so this Lagos, so as I come now, I look and say, man, I need to understand Yoruba. E get one fine girl wey be say I see, wey I need to call, make I tell something. I say, Warri boy. I don already learn Yoruba. The small Yoruba wey I learn, now I use am. Now I look the girl. Now I say, Tinuke. She look me. Now I say, wa. Now she wa from that side. Come my side. So when she now wad, I go tell her my mind. Yes. But I don't know how I will tell her to Diwa. Go, Diwa. To go back. Or Diwa. Or Diwawa. So as a sharp Warri boy, wetin I do? I can't go where she dey come from. Now I look her. Say? Now I say, Tinuke, wa. So you wa am back from where she was warring from. From where she was warring from. Because Warri no fit carry last. Ah, okay. Okay, now, Acapella, if they want follow, because make una no forget, abeg. On Tuesday, Acapella and SIM Card, you go dey Lagos now. Yes, you go dey Lagos now. Tuesday, I go Lagos. Tuesday, Acapella and SIM Card, dem go dey around. That time, una go call tire. Una go, na una get them that day. Na dem go get the show. Na una go get them that day. In fact, na dem go get the show that day on Tuesday. Make you no forget. Now, if person wan follow you on top Twitter, Instagram, Facebook, oh. Okay, for Twitter and on Instagram together, na I am Acapella. I am Acapella. Yeah, you know my Acapella, A C A P E double L A. You think say we no sabi spell Acapella? No, you fit spell am, but a lot of people dey wey dey spell am somehow. Okay. Caterpillar. Like people wey dey say caterpillar. So make I spell am A C A P E double L A. I am Acapella. Okay. And then my YouTube channel na Acapella TV. Acapella TV. Typed together. Okay. Okay. Yes. Okay. SIM Card, go on. My own na at I am SIM Card. On Twitter. On Twitter. At I am SIM Card. That's follow me on Twitter. Then on Instagram, na official SIM Card. Okay. Bam. You no dey Facebook? Facebook, I dey at na Weleke Akpos. SIM card. Go, SIM card. But the Weleke, okay, na true. The Weleke. Facebook. Yes, on Facebook, na Weleke Akpos SIM card. But the Weleke no be W E L E K E. Because the name get problem. The name na, e start with G, G H W E L E K E. Na be the, so e suppose be Weleke. But if Oyibo fit dey silent some things, I silent some. Yeah. No problem for no dey, maybe drop. May balance. So the G and the H dey silent. No dey around. No dey around. On Facebook na comedian Acapella. Comedian Acapella. Comedian Acapella. E get one dance wey we dey dance for this show. So una go dance am. Anyway, we go dance the dance, end the show. Until tomorrow, wey Pastor Yayi go dey here, we go enter relationship matter. Acapella and SIM card, definitely. Imagine say dem come this relationship. Dem go dey around on Tuesday. Now, make we dance our dance.